háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 23 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu agi goi kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja Bangladecór kemor mazé soledde hálotor uore kessú hotá hoiyúm de. Ruáingga zati zeénnin Bangladecór mazé asó, onoráttu fúnonnan bicí zorurot óibo. Kessú añára Ruáinggar háñtiyar doijja dhahañt ókkolor tonzime añárár maa bóinaindóre endilla báfe zulum gorér, ze zulum Arkánor mazé na militariye zulum goijjé, na Moge zulum goijjé. Mogottún aró militarittún aró, aró bec zulum ehón Bangladecór kemor mazé gorér. Bicí ocántir sáte ekkán kilif, onoráre bidiyó kilif fúnaiyum. Ar kessú manúic kemor mazé yóntur sur dhahañt ókkol barí giyé goi, sur dhahañt ókkolor babote kessú hotá hoiyúm. Ar kessú faille Arkánor mazé soledde hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé añárár maa bóinaindór izzotor uore át tuler hoódde iínor babote kessú hotá hoibár agottún ekkán aññí bidiyó kilif onoráre fúnai. Onoráttu yó kúb ocánti lagibó. Eçé hon tará goijjé dé, hon kemottú hon kemot lizai goijjé dé, bidiyór mazé añdár gorí gorí daháiye, onorá só, ekkána gorí fúni só. Ei góthanagan óiye dé rifujir kemfor mazé. Ei maiyafuare dóri ainné dé 19 tarík ratiya, aró sur fuainde. Dóri aníyore maiyafuare bicí hoilé bicí beizzoti goijjé, ziín añáráre Bormaye, Borma koume eddóm Mog koume no goré dé héndilla beizzoti goijjé. Yárbaade maiyafuare rep goijjé. Ibáre ainné dé hoçé en goillé, e kemp 27óttu dóri aníyore, kemp 10or mazé dóri ainné diya. Dóri aníyore aró sur fuainde ibáre rep goijjé, zulum goijjé, lenda goijjé. Yárbaade aró sur fuainde social mediar mazé bidiyó ibáre viral gorí diyé. Te ibáre aññí jápsa goríyore onorálla di, dahá no za fán goríyore, hom dahá za fán goríyore. Koum eddúr borbad zaibói dé, eddúr fori zaibói dé, koum hoddín, añárár koum hoddín. Íine endilla endilla hórkot goríbou dé, íin añárár dilot uddá no accíl. Yárbaade aró hoódde ítara, kemp 10or mazé aní zibá Moloi Mahannur asé, Moloi Mahannuror mani nakor tole rakíyore goijjé hoódde. Mani mui ain loile Moloi Mahannur uddá cámil asé ham yíanor mazé. Te aró sur babote bidiyó banaiyé eri, tuáñra íbare dóri aníyore, noóile duwa uggúa bari maro, noóile ekká mani wording tording do, ocúbida nái. Tuáñra yó Min Aung Hlaingor kanun solor, Rohingya koumor áñtiyar doijjé dé gurufór báiyain ziín asé, beggúne Min Aung Hlaingor kanun solar. Min Aung Hlaingottú cíki cíkiyore nizor koumore zulum gorón, komzur ókkolore maron dóron, yián gorón. Te yiánor mazé tuáñrattún ettór ekkán ham gorón, duniyaiye áñci fán, duniyaiye dekíle tuáñráre sép fela fán, tuáñra endilla goijjó de yián bicí búl goijjó. Te tolla acá gorí onoráttun yián, onorár ziín lidar ókkol asé, aró sur lidar ókkol asé, iínottún juab sai añára, añára yiánor abas tulí, yiánottún añára tuáñra honó ekkán bisár gorí diba buli fuain iínoré dóriyore, fuain iínoré dóri aníyore honó ekkán goríba buli añára. Ji, ji, onorá fúni faijjó, hás gorí añár bidiyór mazé yián dahái fari né héddur biccác nái, tobó onorá abassán dekíba, aññí faillé bidiyó daháibolla cesta goríyum. Endilla bidiyó YouTube or mazé dahón komiunitir hálaf hísabe yián dahá zane héddur hoói no faijjum. Baade yó aññí kessú hotá hoibálla saiyúm de, ibá uggúa añára Ruáingga bóin, maa bóin beggínottú asé. Tóile RSO r fuainde kemp 27ottún maiyafuaré dóri loi zaiyóre kemp 10or mazé ze zulúm ín goijjé, Maiyafuare híye uggwar hoór, híye uggware kúla bái, híye uggware endilla gorí biribi gorí social media mazé viral gorí don héen hoilé, taráre óite fare Allaye banaiyé diyé nuá foribó, ar tará maar feçottú óiye diyé nuá foribó, endilla tará gas fáçiyóre tará uggwá óhi jinis endilla insáne endilla ham gorí fare dé. Ze maincóre, ze insánoré uggwá maye, uggwá bafe zormo di maar feçottú biya, endilla maincé ettór bura ham gorí no fare. Tóile maiyafuar hosúri ki? Yóntu kessúdin age maiyafua ibár góror mazé óde óde endilla dhahañçi goittó gil. Dhahañçi goittó giyé dé héçe beçaré tuaiyé, beça dái ói mottón biçiré maijjé daijjé. Baade ibá de asé héndilla guragara media ókkolóre interview diyé, ói endilla RSO r fuainde añáre Allar ze añáre maijjé, añár beçaré dóitto aiccé, endilla kessú hotá hoónor zoriya ebar mazé dóri lizai. Ze zulúm min goijjé, ze bái báiye biribi yián foóñsaiye, bái báiye hoitó sádde ki, Min Aung Hlaing ottú cíkke, hoçé deikkó de tuáñra? Min Aung Hlaing e endilla gorí zena gorí óri, endilla gorí zulúm gorí óri, biribi gorí social media mazé diyé dé. Hí hoçé deikkó de? Nógoré. Na Moge nógoré, na military ye nógoré, añáráre endilla zulúm. Ó Ruáingga zati ókkol, ze tará Bangladecór kemor mazé asó, tuáñrattú boddac aiyé né ki? Añárattú boddac no aiyé, bazi ól, añára Malaysiar mazé eri, añárattú to oboddac ói giyé goi iín. Iín itará ki goittó sádde koumoré? Hodún maiyafuain zatire ki duniyait kiyamot aibar to yeri, kiyamot to uggwá hotá Ruáinggaye aníbo de. Ruáinggar zoriya duniya bái uwalla de héndilla ói giyé goi ehón. Ruáingga kessú kessú maincór zoriya duniya báibo de endilla ekkán sistem foóñiccé goi. Arkan uzu sailé bura bura biçiyaindóre don kúndar der. Bura bura biçiyaindóre marer. Hone Mog bagi hodún ókcori muk ukkóta sikitiri banai diyé diya Arkanor mazé etará. Bura bura 60 bosóijja biçiyaindóre de ettór lorire marer diya Arkanor mazé. Ukkóta ókkolé. Bangladecór mazé endilla maiyafuain maincóre horiyar kanun. Hodún kafer, kafer ódde endilla zulúm nogoríbo bazi ól. Tuáñra kiyólla nizam mare sai táikko? Ó Bangladecór kemor mazé asó de Ruáingga ókkol, ó tuáñra iín baijja baijja fúrai félai nofaribá? Ar héndilla RSO, RSO mazé de gom manúic asé buli hoó kessú kessú maincé, añára de nodekí insán de, hínde insán marha januar. Añára de insán asé de hoói nofarí. Tobu kessú kessú maincé hoó de RSO r bútore yó hodún insán asé héen hoó. Ó tuáñra insán zodi ke tákile, endilla januaror ham goródde hétarare tuáñra cásti kiyá nodor? Tuáñra taráre yó héndilla social media mane dehó. Taráre maye biyaiyé de noni. Maiyafuaindóttu tará óiye de. Ze maiyafuare biyosor gorí, biribi gorí social media mazé duñra diyé. Manúic híba maar feçottú, maiyafuaindór feçottú óiye de noni ki? Náki gas façi januarottú óiye? Iín ki dekír koumor bútore? Ó Ruáingga zatir bútore iín ki dekír de? Allaye koum ibáre dóngco gorí félaiye. Añárar hotár mazé uggwá sóon asé ya. Yar age hoilam falla añí, Allah nac gorók, héen gorí uggwá sóon gorí añí, añárar zubanor sóon, oinno zubanor mazé noó ya. Añárar hotár mazé uggwá sóon asé de Allah nac gorók, héen gorí. Tóile añára Ruáinggare nac goijjé de, añára Ruáinggare dóngco óiye de héndilla, e duniyar mazé ar asé né? Ó Allar gozob añárar uore fori giyé goi de. Kiyá? Iínor zoriya. Añára endilla mozlumore tuáñra hátiyar dóri faijjó moto, tuáñra endilla gorí zulum goródde. Soke boddac no óiye fán. Tuáñra sai táki faijjó Bangladecór kemor mazé 17-18 lak Ruáingga asé buli hoór. Tuáñra iín oinno maincóttu mara foré náki? Ze tará zulum iín gorér, taráre gaa siri biyaiyé de héndilla maa ókkol asé noni? Hétarare zonom diyé de héndilla baf ókkol asé noni? Tuáñra kiyólla insáf gorí no faror? Tui aijja mor feçottú óiyoré, Mor hé zatire ke tui endilla gorí zulum goríbi, engori nizor maye mari félaibo gorí fuain. Fuain kiyólla zinda raká foré de duniyar mazé? Duniyar mazé fuain rakíyore lafán ki? Na Allar laf óibo, na duniyar laf óibo, naki insánor laf óibo, naki ekkán decór laf ham óibo? Kessú no óibo né? Tóile mari félailam. Tar zoriya honó kiyór zodi ke faida no dóile, to fúrai félailam. Iín nizor bafmattú fúrai féla foittó. Ar ó Ruáingga zati ókkol, kemor mazé edún lidar ektivist asó buli ór, tuáñra de abas no tuló iínor babote. Uggúa maiyafua zatire endilla gorí ledar fedar gorédde, biyosor gorí social media ma biçi biçi duñradde. Tuáñra de ebbe honókiya abas no tuló. Mone tuáñrar mar fiçor honikka uille moto de more galali goijjé. Tuáñrare kessú etek goille motor more etek goijjé, héen hoói de fodor gorí social media t añí mati faro. Aziya endilla uggúa añár boin, aziya tuáñr boin, aziya tuáñr ma, aziya añár ma, uggúa maiyafua maincóre endilla gorí zulum gorédde. Hó, tuáñra de abas no tulór. Tuáñra abas tulá honó no forer, tuáñrattún ek kada hotá bóa foredde muthé. Zetará gorér, ínoré fúrai félo. Añárar koumolla eddúr edde guná no óibo, zodi ke híin fúrai félaile, mari félaile, añárálla honó gunáre nái, bolke añárálla laf asé dé. Kessú kessú bái ende hoó, añárattú hoóde tará hóraf óileyo taráre basai raká foribó. Basai raká foribó de bóle giyálla, ó koumolla honódin hazot aibólla. Híin hazot no aibó. Zor háppo din honódin hazot aiyé néki? Zibonot, ó Ruáingga zati ókkol, tuáñra bazi ókkol eén acá no goríba de, honó ekdin tuáñr mosiyotor mazé hétara aibó de híyan no buijjó, bolke zedin tuñí mosiyotot foribá, hédin tuáñre goddanottú uñri dóri mari félabolla cesta goríbo, zennó RSO Ruáingga Solidarity Organization asé íba. Híbare duniyattún zetodin foijjonto nosso nabud dóngco gorí félai no faro, etodin foijjonto Ruáinggar bekuf ól, tuáñra decór azazi, Ruáingga koumor azazi no tuaiyó. Azazir monsus foijjonto, monzil foijjonto zaite rastare sák gorí sák gorí za foribó. Tuáñrattú age fotót keñça asé de íinoré fúrai féla foribó, dóngco gorí féla foribó. Toi baade tuáñra zaga borabor foijjonto zai faribá de. Acá gorír onorá fura Ruáingga pablike buzí faijjó. Onorá ziyán goríba, híyan nize baze goró, ar bisar no diyó. Tuáñra biçi biçi lofále bisar diba diri. Añára bisar sai, bisar sai, bisar no, bisar nize baze goró. Buzí faijjó part yíanoré. Ehón aiyí arekká de onoráre biçi biçi deháiyum. Uggúa suror biçi biçi. Yíantu ki ek dinor mazé tinnán sairgán, ek háttar mazé fañsán sóuan, endilla suror biçi biçi ókkol neeli aiyér, dherla ókkol der. Íinor babote añí muk no kúli añí kessú hotá no hoi, kemama suri ór, dhahañti ór, eddúr be hoiyí de. Tóile añí ehón onoráre biçi biçi yían kiyólla deháir en hoilé, eçé kessú maincór nam dóijje. Etolla buli añáttun hotá yíanoré kessú koumor muúntu tuli dóra forer. Onorá age Suraiyar hotá fúniso. Añár nam Alami. Alu hoilé siné añáre beggúne. Tarfore añí óilom de e Maçaror. Añár mazi giya Muhammod Sultan. Tarfore hén mazi óilde giya Mola Arfat. Tarfore añáráre sur goittó de feçai de Córif mazi. Tarfore Córif mazir fua yó accíl, añí accílam, ar uggúa Solim bái hoó de íte yó accíl. Raitor 3ta baze Córif mazi hoó de íba óilde K9-or mazi. Ítar fua yó uggúa asé suror cíyaror mazé. Ítar bolokor fua yó uggúa duwá asé. Añára el kuruttu ainné de kemp kurut dakottu. Córif mazir fua yó daki de, beci ere. Tarfore añára raitor 3ta baze ítar górot aiyóre, tuna sur gorí loi giyé, anti uggúa, tarfore mobail uggúa, tarfore cíyal ekkán, hín sur gorí loi giyé, Córif mazir basai di giyé, Córif mazir fua yó nodi ore hái félai sar. Medal nai, tiya nai? Emni hoi. No, hodi. Medal asé, tiya asé, ar 5000. Tarfore mobail uggúa. Tarfore in beggín ítara nodi hái félai sar, tarfore añára duni ready, ítara beggún ainore, fusar fusar loi félai. Tuáñra maijjé né? Añára honikka no mara aijjó. Fúni faijjó né? Noi kemaro bazi ól, ó báiyain. Aijjó noi kemaro, ita hítar mukké hoór, aijjó añáráre no mare. Ya banaibá diri háir ók. Zennó Córif Mazi bóli hoór, ítar andháre sur goittó aiccé mani suror sóddar héen óra. Añára bicí deri ólloti kessú hotá onorár muúntu tulí dóri. Zenín héd mazi, sáid mazi, bolokor mazi ókkol asé, etarár zoriya kemor mazé zedún hórafi ór, zenáttu cúru gorí, kidnap goráttu cúru gorí, tablet códiri gorá, zuar kéla, zedún hóraf ham asé, beggín mazi ókkolor zoriya. Héen hoilé kissú báiyainde hoibá de, héçe gom mazi yó asé, nái. Ekzon gom mazi niliyai sai. Ekzon. Tuñí nizor sínar mazé át di hoói faribá né? Tuñí tabletor ham nogoró buli, tabletor ham nogoró buli. Tuñí ekzon maziye hoói faribá né? Tuñí 10 uwar 20 uwar uore añárar maa bóinaindóre zená nogoró buli. Héen uggúa maziye hoói nofaribó. Eén tuñí mazi, tuñí tuáñr sínar mazé át diyóre e hotágan hoói faribá né? Tuñí tuáñr maincór, tuáñr bolokor maincór hók nohó buli nofaribá. Tóile añáráttu ki gorá foredde? Mazi ókkol hoóde híinde siyasi loi uggúa, zennó APBn, fulic asé, etarár loi uggúa, tarár toóu añáráttu kessú goríbar nái. Añáráttu ki asé dé? Óde óde áththen solaibar asé dé. Yá zenín sur dhahañt neillé, ín beggín mazi ókkolor pawar loiré neillé dé. Zenín gór ókkol fura de féler, ín mazi ókkolor dara gór fura de féler dé. Zenín gór, maincór gór ókkol harí loi féler, ín añárár hañsé dinor mazé fañssán refót óile aiyé kemottún. Añár górgan loi félaiyé, añár gór báñgi féler, añár górttu dui át niyala de féla forer, añár gór oto cóñço, endilla boóut dhoilla kaháni ókkol añárár hañsé foóñse. Kintu hoddúr sóiyi, hoddúr golot tazarat goitté thaim lage hísabe añára hotá iínoré barbar onorár muúntu tulí nodóri. Tóile añáráttu buzá foribó de, añára bollokor mazé 100 gór así, mazi ekzon. 100 góroré ekzone zodi ke zulum gorí farer héen hoilé tuáñra hondilla komzur? Báfi sógoi. Ó Ruáingga zati ókkol, social media ma añára aiccí dé, onoráre kessú jozba cíkka dibolla. Kessú hóbor koumor hálotor babote hoiyúm, ar kessú jozba nizor koume nobuzédde yiánoré dilor bútore gola diyúm héen ki aiccí dé añára. Tuáñra barbar hoóde añárar mazíye añáráre zulúm gorér, añáráre zalar, añárar racónottú tará thes lor, zetará thiañ de hétarattú fara diya noforé, añáráttu fara bec lor, endilla kessú refot añárar hañsé dode. Tuáñra 100 góroré ezzone kella zalai fare? Miyai gór golai, miyaire haçi siçi ek góror maze borat gorí hái felaó na. Tuáñra héndilla dui sair 10 zon mazí hái felai soó. Háli ganai nofaribá, thatthir gator mazé félai di nofaribá, hái fela foribó. Tui añárar bollok thíyar hók háiyor né, tor gaare, tor hókkoré añára borat sorate háiyum, córiyotiyo luwa foribó hotá hín. Háramire insánor gusto há háram. Háram óileyo tar gusto háidde no, te añárar hók háiye de hínor bodola loidde hénkoi, ek góror mazé ek pa bát baba faile faile loile borat gorí hái felo. Híte 20, 50, 60 kilo óile guñça ek góror mazé azzer azzer faiba, hái felo. Yá sur gorédde iínoré héndilla bollokor mazí ókkole surat maid sur goittó defeçá. Héçe fuaiyó asé. Yá sur gorí aní baade yá fuaré uddá nodi, yá fuaiye utaráre nodi báki noboni, fuaiye háliga hái féler. Kiyá híte gobdar? Híte mazír fua, híte suror soddaror fua, ken biyakkoilla hotá de lage nizor bafe fuaré sur banaiyóre sur goittó defeçádde. Afsós Ruáingga zati ókkol, e koum hoddúrot zai foóñssi goi diya, ó Ruáingga. Keéngorí bade bazi ókkola, kemor mazé keéngorí badiya. Yían to kessúdin age dhahañthi dekílam. Dhahañthi goittó giyé dóri felaiyé. Yá hoódde hoódde añáráre APBN e defeçáiye de. Hone? APBN fulice añárar sáñtto de, añáráre dóille tóile hoódde APBN e basaibó hoiyé, súraibó hoiyé, hétolla añáráre defeçáiye de. Keén laiggé bazi ól? Haré hoiyúm de iín hotá? Ze taráre suddahañr sólibolla kemor mazé soñza diyé, soñzare bóle sur goitté dhefeçar, dhahañri goitté dhefeçar. Tóile añára intu kulahál mili buzí fari de, zeéne sur gorér, iíno hókumotor át asé, bollokor mazí ókkolor át asé, héndilla kidnap gorédde, iínoró furussá hókumotor át asé, héndilla mazí ókkolor át asé. Dhahañri gorédde híino héndilla. Toi añárattú bazi ól, honókiyóre bisar dibolla ar buzáibolla raa nái. Dekó to, yar kessúdin age uggúa bóini ózode ekkán vidiyo bela maiyé de, añáre endilla goijjé, zodi kiyó hoói de óile, koumor muúntu duniyaré bisar didde óile, añáre mari felaibó hoói domki diyé. Hon tará? Zeéne APBn asé hétara. Azi honót aññí APBn or hélaf hotá hoóidde noó bazi ól. Tale híkka lizar gorédde. Ziín kemor mazé solér, rasta híba bái añáráttu huá foredde. Toi hotá uánolla hoóidde, añáráttun bisar dibolla nái, bisar goríbar asé dé. Faille añáráttun toratorottú toratoré nizor decót zai fari dé, rasta ibá luwa foredde. Añára kemoré zettór mazé cánti rakí nofarí dhahañçer zoriya, añára decót óile zaigói fari sai. Decót zaibolla añáráre dine dine, dine dine dhak diyat asé, zennúa añárár ARSA tonzim asé. ARSA tonzimoré héndilla cótor mazé 3%, 2% e kalar banaibólla, hóraf banaibólla bicí dhoilla gorí saár, kintu incáalla nofaribó. Zodi ki koume sófot gorédde óile, kessú añárár murubbi ókkol tíai, aijjó héndilla añárár ARSA torfé hotá hoór, añárár sóiyi rasta óilde larái gorá. Larái gorár guijja óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. Toi añára buzí, Rohingya zati ókkol, zedún duniyar mazé, zedún decór mazé Rohingya ókkol asó, onorá fottí ekzone buzíyorí nizor decót zaibólla, nize larái goríyorí dec azad goríbolla foristúti yián loógoi. Añára honókiyóre bisar dibolla, honókiyóre buzáibolla, añáráre zulúm goréró, muúmikká goríbo, zodi ki aijjó tuáñra nizam mara táke héen goilé, muúmikká bólke aró bec zulúm goríbo. Eén óile añára beggún mili zuliyorí Arkanor mazé larái goríbolla rasta híba loi, zennán diyán paáth loi yar age kessú hotá hoilam de, ekkada paáth óibo de, beggílin kemor gúm miyáiyorí Urustul Arkanot zoóngoi, zai baade zaá gorá foré taá gorón, yá uggúa rasta. Ar uggúa burá-buri, maiyafuain, gurafuain, héndilla kemor mazé táibo, zedún juan fuain ókkol asé, iín zai Arkanor mazé larái gorí dec azad goríbo. Eddúr e diyán be rasta asé dé. Iín goillé dec faiba, iín nogoillé dec nofaibá. Acá gorír onorá hotá yián óriyo buzí faijjó, bídiyo kessú lamba ói giyé goi, kessú Arkanor hóbor asé dé yián foror bídiyor mazé onorár muúntun hoiyúm. Aijjar bídiyo aññí eddúr fúrai diyúm, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.